Croeso i benod 3 o podlediadgwnaf. Mae'n mor hyfryd cael eich cwmni chi. Dyn ni wrth ein bodde, Heledd a finne, yn siarad am briodasau. So ni'n gallu siarad am briodasau trwy dydd bob dydd. Felly, Heledd Roberts, y ffotograffydd, a finne, Alaw Griffiths, y trefnydd / cydlynydd priodas, sydd yma yn gwmni chi fel yr arfer. Sut wyt ti heddiw yma te, Heledd? Dwi'n iawn, diolch. Sut wyt ti, Alaw? Dwi'n o'r Actually, dwi'n really hapus. Dwi'n meddwl falle rhywbeth i wneud efo'r coffi dwi'n newydd gael. Ti'n beth, dim ond eleni, dwi wedi dechrau yfed coffi. Mae hynna'n anhygoel. Really? Ydy hynna'n anhygoel? Neu ydy hwnna'n really drwg? Wel, ti wedi mynd mor hir heb gael coffi yn dy fywyd di. Be ti'n trio ddeud, bod fi'n hyn? Na, ddim yn dweud yna. Mi ydw i bron yn 40. Dwi bron yn 40. Sydd actually canol oed. Dyna ddim yn ganol oed. Na di? Nag di. O, beth sy'n canol oed? Wel, falle na i fyw tan bod fi'n... Well, we don't even know. Ond dwi'n gobeithio os ni byw tan bod fi'n tua 80. So mae'n canol oed. Ydy o? Wel... Be ti'n gyfri'n canol oed, te? Wel, dwi'n mynd i dweud, wedi offendio rwy'n o'r len, dda. Ond, wel, os ti'n dweud bod fi ddim yn ganol oed, mae hwnna'n gret. So, anyway, coffi. Dwi'n newydd i coffi. Aw, hei, actually, os oes yna unrhyw... Dwi'n gwybod na podlediad priodas ydy hwn, ond os oes yna unrhyw un sy'n gwrando yn really licio coffees, rhowch wybod i ni. Pa fath o coffees, achos dwi'n newydd i hwn i gyd. O, ie, so gynnau ddordeb gwybod pa goffi mae pawb yn yfed. Ie. Os e fath beth a coffi iach, os ti'n gallu cael decaf coffi efo fatha almond milk neu be bynnag. Dwi'n siŵr bod ti, paid a defnyddio almond milk oer. Neith o gydla. Ie, so rhaid ti gnesu fo. Ond ie, efo oat milk mae'n holl o lyflu a creamy neis. Ie, wir. O pethau fel yma dwi angen dysgu. So, rhowch wybod ni beth i'ch hoff coffis chi. Mawredd y byd. Ond dyn ni yma wrth gwrs i drafod priodasau. Ac, wel, heddiw yma, dyn ni'n mynd i drafod y briodas draddodiadol. So, beth sy'n gwneud priodas traddodiadol? A dyn ni'n sôn am priodas Gymreig mewn gwirionedd yn dydyn heddiw, achos yn amlwg mae priodas traddodiadol yn golygu pethau gwahanol i ddiwylliannau gwahanol. Ond dyn ni heddiw yma yn mynd i sôn am y briodas traddodiadol Gymreig. Pa rannau sydd yn draddodiadol? Ac o lle mae'r traddodiadau yna wedi dod. Mae'n ddiwrnod pwysig iawn wrth reswm. So mae Heledd a fi yn meddwl i fod yn bwysig i ni ddeall pam bod yr holl elfennau gwahanol yma yn cael eu cynnwys ar y diwrnod mawr. Dyn ni'n mynd i drafod beth sy'n rhaid i chi ei gynnwys mewn diwrnod priodas, a lle fedrwch chi fod yn hyblyg a dod eich personoliaeth chi i mewn i'r diwrnod. Ie, dwi'n siŵr wrth ni glywed y geiriau priodas draddodiadol, dyn ni'n meddwl yn syth am y seremoni mewn capel ni'r Cymru lle, a wedyn y gacen, ffrog, y ddawns gyntaf yn y blaen. A dwi'n gwybod fod di, Alaw, yn gwybod hanes y traddodiadau yma, a felly mae gennau restr y fama o draddodiadau priodasol i roi prawf i ti. Oce, beth ti'n meddwl? Beth ti'n meddwl prawf? Beth ti'n gwybod? Wel, dwi eisiau gwybod lle mae'r traddodiadau yma wedi dod, ti ba? Pam bod priodasau y ffordd ydyn nhw? A sgwni ydy hein dal yn berthnasol wan? Iawn. Hit me with it. Iawn. So. Can you weld wan os dwi actually gwybod yn stwff neu ddim? Beth cyntaf dwi'n ofyn ydy ffrogiau. So ffrogiau priodas yn draddodiadol, dyn ni'n meddwl am ffrog wen. God, it's the big white wedding. Big white wedding. Dwi eisiau gwybod pam bod nhw'n wyn. A hefyd, just fel adon bach, weithiau mae priodferch yn penderfynu gwisgo veil. Pam hynny? Wyt ti'n gwybod? Reit, be am cyn i fi ddeud iawn, gai droi fo rownd i ti i weld? No. Dwi just yn intrigued, dwi'n meddwl, tybed pam bod pobl eraill yn meddwl ffrog wen. Be yw ti'n meddwl di'r rheswm? Lle mae'r traddodiad yna'n dod? Wel, o be dwi wedi ddarllen yn y gorffennol,
bod y briodferch yn lan. Okay. A Ddim di cael rhyw, basically cyn diwrnod y brodas. a virginal bride, fyddwn ni. Okie-dokies. Iawn. Wel, mae debyg dy fod i yn gywir, hynny di, dyna pam y lliw, ond o lle ddodd hwnna yn y lle cyntaf? So mae'n mynd yn bellach na hyn, lle? Wel, iawn. So, gada ni fynd yn ôl. So, fydda ni wan yn dod white wedding. So, mae'r term white wedding wedi dod o liw y ffrog, yn reit amlwg, sef ffrog wen. Iawn te, mi nath Queen Victoria wisgo ffrog wen, iawn, pan nath hi briodi rhyw dywysog, dwi ddim yn cofio pwy. Albert, wrach? Siwr o fod, hwnnw. Iawn, yn yr 1800s. Ac bod ambell un arall, eitha enwog, wedi gwisgo ffrog wen cyn Vicky, ar diwrnod i priodas nhw, lle, nath o gymryd priodas Queen Victoria iddo fo ddod yn rili poblogaidd. A cyn hynna de, cyn priodas Vicky, dwi eisiau just galw hi'n Vicky. Mae hynna'n iawn. Cyn hynna de, mi oedd priod ferched o Ewrop ac America yn gwisgo bob math o liwiau ar ddiwrnod i priodas. Oedd nhw'n gwisgo ffrogiau, twod, dim amryliw, ond beth dwi'n feddwl ydy, oedd na ddim fatha cod, tywod, o pa liw oedd ffrog i fod. Dwi'n meddwl coch yn eitha, dwi eisiau deud bod coch yn eitha poblogaidd. Dwi'n gwybod pam fi'n deud yna, ond dwi'n meddwl bod fi'n gywir i ddeud. Wel, gai jyst torri mewn fan yn sydyn. Nes i brodas unwaith, priodferch Gymreig a priodfab o Gerniw, a mi nath o wisgo'r kilt Cerniweg, melyn, lyflu, a mi nath hi wisgo ffrog goch oherwydd mae ffrog goch oedd y Cymru yn wisgo. Diddorol. Glywes i. A dyna'r unig dro dwi wedi gweld hynny, a di clywed hynny. A wrach, os ti'n gwybod mwy am hynny. Ond mae'n ddiddorol i weld bod coch wedi bod yn liw ffrogiau prodas o gwmpas y byd. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod. Ac wrth gwrs, be ni'n ddeud gynt, mae'r traddodiad priodasol yn golygu gwahanol bethau, gwahanol ddiwylliannau, ond dyn ni'n sôn am brodi yng Nghymru, priodas traddodiadol Gymreig heddiw yma lle. So beth bynnag, so mi oedd pob math o liwiau yn cael ei gwisgo, ond wedyn ar ôl i Vicky briodi yn yr ffrog wen ma, nath pobl wedyn ar draws y byd wedi dechrau dod i glywed am hyn. Yn amlwg oedd hyn wedi cymryd misoedd a blynyddoedd back then, achos oedd gen nhw ddim WhatsApp. Dych chi'n gwybod beth Queen Victoria wedi wisgo? Ond y raddol bach ddodd hyn yn fwy ac yn fwy poblogaidd, ac erbyn hyn, dyna be ydy'r traddodiad, gwisg wen. So, mae'n dod o Brydain. Yndi, siwr. O hefyd, mae'n dod gan y teulu brenhinol. Mae'n ddiddorol, yn dydi? Mae'n ddiddorol. So, mae Brenhines Victoria di cychwyn trend ers 18 be bynnag. A di brodi Twysog Albert, a mae'r trend di para hyd heddiw. What a trend setter. Ond hefyd, iawn, mae'n bwysig nodi, neu dim bwysig, mae'n ddiddorol falle nodi, mae ffrog wen leis nath i wisgo, a beth sydd yn dal yn rili poblogaidd hyd heddiw. Mae leis yn dod fyny yn aml iawn. Yn hollol. So dyna ti hanes y ffrog wen. Wel, diolch Alaw, dwi'n impressed. Ofnadwy. Dwi'n gobeithio bod fi'n gywir wan. Dwi'n pam googlo wan y byd. Di hi'n gywir. Dydwch wrtho fi, cywirwch fi, os ydw i'n wrong. Ond Na, sounds legit. Be sy'n nesa gen ti? Oh gosh. Reit, nesa. Felly, y gacen. Iawn. So, yn draddodiadol, dyn ni'n meddwl am gacen brodas, efo tears. A fel arfer yn wyn. Ac yn aml iawn, gacen ffrwythau ydy un draddodiadol. Ynde. So, wyt ti'n gallu ateb, y 3 cwestiwn bach yna i fi. Oce, iawn. So, dwi ddim yn gwbl saff o fy ffeithiau fan hyn, iawn, ond na i drio roed bach o'r hanes i chi. I'm no historian, so os ydych chi really eisiau gwybod go iawn, google chi o hefyd. So, basically, be nes ti ddeud o'n oedd yr tears? Tears yn gyntaf, Felly, mae hwn hefyd yn mynd yn ôl i'r adeg Victorianaidd. So, yr ucha oedd y gacen, yr
ucha ydych chi mewn cymdeithas, hynny ydi ydych statws chi mewn cymdeithas. Wel, mae hynny'n neud sens. Yndi, so mae hwnna'n ateb syml iawn yn dydi. Ond hefyd o ran yr cynhwysion oedd yn cael ei ddefnyddio, y mwyaf o siwgr oedd gen ti, mae hynny'n dangos bod gen ti bres. Pethau fel yna. O ran y lliw, mae'n wyn oherwydd y ffrog. Mae'r gacen yn wyn oherwydd y ffrog. A ti'n gwybod, cacen y briodferch oedd y gacen yma. Be, so mae'n y brodferch yn cael bita fo? Falle, dwi'n gwybod. Ond mi oedd gan y grŵm gacen hefyd. Ond oedd un fo lot yn llai. Dwi'n gwybod pam. Dyna beth dwi ddim yn wybod. Dwi'n gwybod pam bod un i'r braid a un i'r grŵm, ac un y braid oedd yr un pwysica, a hwnnw oedd yn dangos, fel yn ni'n deud, y statws ac yn y blaen. Ac oedd y fod i ddod a look dda i'r cwpl, ond dwi'n meddwl hefyd i'r pawb oedd yna hefyd, lle. Be arall ydys ti dweud? Ffrwythau. Cacen ffrwythau. So mae hwn, dwi ddim yn licio'r darn yma iawn. Na. Wel, iawn. So, cacen ffrwythau. A mae hyn yn mynd â ni at y traddodiad hefyd o dorri'r gacen. So mae'r braid o grŵm sefyll neu gael llun yn dydi yn torri'r gacen efo cyllell. Yn reiddiol, o ddim yn reiddiol, ond back in the day, a dwi eisiau deud adeg paganaidd, ond falle bod fi'n hollol anghywir efo hynna. Reit yn ôl yn hanes felly. Yndan. Mi oedd cacen ffrwythau, iawn, a mi fysa yr priod fab yn dal y gacen ffrwythau uwch ben y braid, ac yn torri'r gacen hefo'i ddilo lle, uwch ben y braid, cacen ffrwythau, mwyn ei ffrwythloni hi. O'n i'n ames yn y ffrwythloni neu beth felly'n dod fyny fama. Yes. So dyna be oedd hwnna. So dwi ddim yn licio fo. Ond really, sy'n eisiau poeni am hynna, hynny di, mae'n draddodiad bach neis ydy o ran torri'r gacen, hynny di, mae'n llun really lovely i gael. Ac erbyn hyn, dydy cacen, dydy o ddim yn, dim dyna ydy'r symbol erbyn hyn ac yn, ti'n gwybod? Mae o just yn fatha centerpiece neis, ydy, a mae eisiau pwdin, does? Wel, argoes. So mae waith i chi gael cacen sydd yn edrych yn really neis, i'w weini. Ie, da ni'n mynd i sôn am sut i bersonoli yn y benod nesa. So, dyn ni'n canolbwyntio heddiw ar traddodiadau, ond maen ni daflu rhyw syniadau gwmpas y lle yn sut i bersonoli y gacen neu pwdin. Gallwn? Gallwn wir. Yn y penod nesa. So, dyn ni, dwi'n meddwl bod fi wedi ateb pob cwestiwn am y gacen. 10 allan o 10 eto. Briliant. Y nesa ydy y traddodiad o gael favours, so anrhegion bach i'ch gwesteion. Sgwni pam hynny? Be di'r meddylfryd ti'n ôl hynny? Okay, so peth amlwg rwan pan dyn ni'n meddwl am favours ydy bod ni yn diolch i'r gwesteion i gyd am ddod un diwrnod priodas ni i ddathlu hefo ni. So mae hynny'n really syml yn dydy. Just deud, diolch i chi am ddod, yn really gwerthfawrogi, a dyma rhywbeth bach i chi gofio. Nice. Ond ac eto, dydw i ddim yn hollol siŵr o fy ffeithiau, ond dwi'n meddwl bod y traddodiad wedi cychwyn yn yr Eidal. So, bod pob gwestai yn cael sugared almonds. So, 5 ohonyn nhw dwi'n meddwl iawn. Mae 5 sugared almond yn sefyll am 5 peth. Sef iechyd, hapusrwydd, pres, cyfoethlu, ffrwythlondeb a bywyd hir oes. So dyna'r 5 symbol os lici di am y 5 sugared almond. Diddorol. So mae'n siŵr gen i bod yna draddodiadau gwahanol mewn gwledydd gwahanol ar draws y byd, ond dyna'r un dwi'n ymwybodol ohono fo bod yn dod o'r Eidal 5 sugared almond i obeithio neu i ofyn am y 5 peth yna i'r braid y grŵm. Ond fel i ni dweud, erbyn heddiw wrth gwrs, mae mor syml a bod chi'n deud diolch i'ch gwesteion am fod yna. Ac falle bod nid pawb sydd yn rhoi favours erbyn hyn, wnaethon ni ddim gyda llaw yn dilyn y priodas ni. Na, a dyn ni mynd nôl
oh my gosh, pa flwyddyn di? 2023. So, dyn mynd yn ôl bron 12 mlynedd ers i ni briodi. So, dda ddim really yn done thing bryd hynny i beidio roed wedding favour. So, wnaethon ni dorri'r mould, bod yn rebels. Pamlau. Ond wnaethon ni roi pethau eraill oedd yn extras yn lle, ti'n gwybod? Ond beth bynnag, mae'n anarferol erbyn hyn i beidio rhoi wedding favour a mae pobl yn kind of disgwyl a maen nhw'n licio fo. Mae'n bach o icebreaker hefyd, dwi'n meddwl, yn dydy. A pobl, hynny di, rhwng y pobl sydd yn eistedd rownd y bwr, ond dim pawb sydd yn cael sit-down meals wan chwaith. Wir. So, ti'n gwybod, ond o'n i sôn am hynna i gyd yn y bennod nesaf. Iawn. Dwi'n licio'r gêm yma. Wel, nesa dwi am fynd... Wel, dwi'n rhoi 2 mewn 1. Okay. Aros ar wahân noson yn gynt, mae'n draddodiad yn dydi bod y briodfa a'r briodferch yn aros ar wahân. Yeah. A hefyd, yn aml iawn, mae'r briodferch yn cael un yn barod, wrach yn gartre rhieni. Yep. Sgwni oesne... Beth, dwi'n gwybod, oesne reswm am hynny? Okay, so basically, pan ti'n meddwl am priodas draddodiadol Cymreig, yn draddodiadol, a dwi'n mynd nôl canrifoedd, dyn ni'n sôn am Cristnogaeth. Dyna be oedd crefydd pawb. Felly, mae o'n really syml. Y rheswm bod y briodferch yn paratoi yn hir rhieni, oedd achos dyna lle ddim byw. Ie, of course. Hynny di, back in the day, oedd ti ddim yn cael cyd-fyw hefo neb tan ar ôl i ti briodi. Ti'n fod i cael rhyw efo'r person yna tan noson y briodas. So dyna, mae'n really syml, dyna pam. Ond wedyn, mae'r traddodiad yna wedi aros yna wedyn. So hyd yn oed os ydy'r cwpl, y par priodasol yn cyd-fyw cyn diwrnod y briodas, achos y traddodiad yna, mae'r y braid fel arfer yn tueddu i fynd adre i du ei rhieni neu rhiant neu lle magwyd hi os ydyn nhw dal yna i baratoi. Ond yn fy achos oedd gennym dewis achos oedden ni ddim actually byw yn yr Wyddgrug bellach. Mi oedd y gŵr, wel y darparwr ar y pryd, a finne yn byw hefo'n gilydd lawr yng Ngheredigion, ond oedden ni'n priodi i fyny yn Sir Fflint. So, o gyda ni'n lle arall i fynd. So, rhaid mynd. Croco'r drws, Mom, please gai ddod yn ôl am couple of days. Ond mi nath Hywel, y gŵr, nath o aros mewn gwesty hefo'i mates, a nath nhw gael fatha, bore bach neis efo'i gilydd. So, ddo ddim adre, achos ei rhieni fo lawr yn Sir Gyfyrddin. Of course. Achos back in the day hefyd, oedd ti'n tueddu brodi'n lleol, hynny di prodi person lleol hefyd yn doeddet. So mae'r traddodiad yna wedi cael ei stretcho chydig bach erbyn hyn hefyd. A be arall nes di ofyn dwed? Aros ar wahân o noson gynt. Oedd yr un ateb di hwnna hefyd. Mi oedd rhaid, dio ddim fatha back in the day, oedden nhw ddim yn aros ar wahân o noson gynt, oedden nhw'n aros ar wahân, full stop. Oedden nhw ddim efo'i gilydd yn byw, yn cyd-fyw, yn bod yn agos at ei gilydd o gwbl yn gorfforol, tan noson y briodas. A mae'r traddodiad yna wedyn just wedi aros. Yn debyn hyn, mae wedi mynd mor bell a bod pobl yn deud bod o'n bad luck. Iddyn nhw weld ei gilydd ar fore'r briodas. Ond just fatha coel gwrach ydy hynna. Yeah, of course. Superstition. Ond dwi'n cymryd, mae dyna be ydy ond da? Swn i'n dweud yn da, mae'n neud hollol sens, a mae jyst nwbeth sydd mae o dal yn draddodiad modern. Yndi. A sy'n byd y bod efo hynna? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. A mae'n really neis hefyd i'r cwpl priodasol iddyn nhw fod ar wahân ar bore'r brodas. Maen nhw'n cael, mae'r adrenalin yn mynd, mae'r excitement yn codi, maen nhw'n cael ei pampro, make-up, gwallt, gwisg newydd, ac yn aml iawn, dydy'r naill na'r llall yn di gweld gwisg ei gilydd chwaith. Na fo. So mae hwnna'n really nice. Mae jyst yn bildio fyny'r holl, yr holl beth. Dwi'n meddwl bod hwnna'n really special. I fi, mae o'n draddodiad really nice. Ond wrth gwrs, dos yma angen sticio iddo fo. O gwbl, gnewch chi fel y mynwch chi. Wel, sut dwi wedi gwneud, Heledd? Yn wych, diolch yn fawr iawn am egluro pob peth i fi, a dwi'n siŵr bod y grandawyr i gyd hefyd yn diolch. Wrth gwrs i bod nhw. Gael gwybod cefndir
yr holl draddodiadau yma, achos dydyn ni ddim yn meddwl amdano nhw'n acten, dyn ni yn automatic yn aml iawn yn meddwl, mae'n jyst nhw beth ych chi'n neud. Yn hollol. Ta be, dyna'n union be o'n i'n mynd i ddeud fatha automatic pilot, dyn ni'n deud, dyn ni angen neu hwn. Os am angen neu dim o hynna, wrth gwrs. Ond o'n i drafod hynna yn yr un nesaf. A mae'n lwythu o draddodiadau eraill yn rhan o ddiwrnod priodas, yn does? Mae'r bwyd, yr speeches, yr areithiau, y ddawns gynta, hyd yn oed blodau, cael bouquet, buttonholes, traddodiad ydy heine i gyd. A dwi'n meddwl, mae Heledd a finne yn trio bwysleisio yn fama, ydy mae traddodiad ydy bob un o'r rhain. Hynny di, does am rheidrwydd ar neb i gynnwys dim un o'r rhain mewn diwrnod priodas, nag oes? Yr unig ddarn o ddiwrnod priodas sy'n hollol ofynnol ydy'r seremoni cyfreithiol, hens y gair cyfreithiol. Dim ots os da chi'n trefnu seremoni grefyddol neu ddim, os da chi eisiau bod yn bar priodasol wedi priodi, mae rhaid i chi wneud y darn yna. A hyd yn oed wedyn, sy'n rhaid i chi gynnwys y seremoni cyfreithiol yn rhan o'r dathliad efo'ch teulu a'ch ffrindiau. Ellwch chi gadw'r ddau beth yna ar wahân yn llwyr. Dwi'n gwybod amdano ti, Heledd, ond yn ddiddorol iawn, dyma'r rhan o'r diwrnod priodas iawn, sy'n achosi y mwyaf o ddryswch, y confusion llwyr yng nghlientiau di, sef y seremoni. Ar yr wyneb, mae'n gallu bod yn really daunting, yn dydi? Yndi. Achos mae'n gymaint o wahanol fathau o seremoniau. Ie. Wrth gwrs, mae'n seremoni grefyddol mewn capel eglwys, seremoni sifil, partneriaeth sifil sydd yn fath arall, dim o briodi, ond math arall fod yn partner i rywun. A mae eisiau meddwl am lleoliadau, fel dwi'n sôn, capel, eglwys, neu fel venue specific. A mae angen meddwl am trefn y seremoni hefyd, yn does? Oes neu ganu, oes y ddarlleniadau, adloniant, ydy'r pethau yma angen bod yn rhan o'r diwrnod. A mae'n draddodiadau gwahanol i'w gael hefyd, enghraifft handfasting, wrach bod hyn chi wedi clywed am hynny. Fel traddodiad pagan yn dwi'n meddwl ydi o. Dwi wedi bod mewn cwpl o hynna. Mae'n really lovely. Mae'n hyfryd, yndi. Yr symboliaeth. Mae'n iawn. Y symboliaeth ohono felly. Wrth feddwl am y cannoedd o seremoniau dwi di mynychu dros y blynyddoedd. Y rhai lle mae personoliaeth a gwerthoedd y cwpl yn dangos drwod i'r mwyaf cofiadwy. A dwi'n licio pan mae'n draddodiadau di cael ei cymryd rhannau gwahanol, rhai traddodiadau di'w cadw, traddodiad Cymreig lle, ydyn wrach dod o beth newydd i mewn, ac wrach bod yn cychwyn traddodiad newydd ar gyfer dyfodol. Dwi yn enwedig wrth y modd, enghraifft, mae addunedau yn dydyn yn draddodiad eitha pwysig a'r ffordd maen nhw'n cael ei wadrodd ag ati. Dwi wrth y modd yn gweld cwpl wneud addunedau hunain ar gyfer y seremoni. So mae'n lot o bethau gwahanol i feddwl am. Oes, mae'n loads o bethau gwahanol i'w ystyried yn does. A ydyn ni'n cael prodi tu allan? Ydy hwnna'n mynd i fod yn gyfreithiol? Wel, mi fyddwn ni yn sgwrsio hefo cwmni seremoniau proffesiynol yn yr ail gyfres o podlediadgwnaf. Hynny di, os da chi isio ail gyfres. Gobeithio. A nawn ni ofyn iddyn nhw egluro'r cyfan o ran beth sy'n bosib ar gyfer seremonia priodasol o bob math. So dyna ni. Dwi'n meddwl y brif neges heddiw felly, fel yn ei deg gynt. Does dim rhaid i chi gynnwys unrhyw beth dych chi ddim isio i gynnwys yn rhan o'ch diwrnod priodas chi. Oni bai am y darn cyfreithiol i'ch gwneud chi yn wr a gwraig, yn gwr a gwr neu gwraig a gwraig. So, os da chi'n meddwl wan, te, briliant, achos dwi'n misio ffrogwen, dwi'n misio cacen neu blodau neu first dance neu ddim byd felly. Be oedd Heledd a fi'n obeithio allan o'r benod bach yma ydy bod ni mewn ffordd yn rhoi y caniatâd yna i chi beidio i cynnwys nhw. Sy'n rhaid i chi nag oes, so dyn ni'n gobeithio bod ni'n rhoi yr yna i chi fynd, nefo, wel stwffio fa te, dyma mynd i gael cacen neu be bynnag. Ac os da chi angen ysbrydoliaeth am be i gynnwys yn lle yr rhain, wel, dyn ni'n gobeithio, medrwn ni eich helpu chi efo hyn
hefyd, wrth gwrs. A dwi'n sôn am sut i bersonoli yn diwrnod priodas. A dwi'n gwybod fod gan Heledd, iawn, lwyth o syniadau amazing am hwn. A dwi'n gwybod pa mor angerddol wyt ti. Dwi yn berson eitha traddodiadol fy ffordd. A ti'n bod, a sy'n byd y bod yn efo hynna? Ddim o gwbl. Priodas traddodiadol ar y cyfan ges i angŵr i. Ac oedd hi'n ddiwrnod ffantastig, a mi fyswn ni'n deud hynny'n byswn. Ond wnaethon ni really joio, achos mae'n rhan o'n personoliaethau ni. Yn union. Ond os nad ydi o, wel, mae hynny'n hollol ffain hefyd, a mae gen ti loads o syniadau i'w rhannu efo ni yn does, yn y benod nesaf. Oes, a ti'n iawn, dwi'n angerddol iawn am y peth. Dwi wir, just, ie. Mae'n dangos yn amlwg yn dydi. Ie, dwi methu aros i rannu'n syniadau am sut i bersonoli priodasau. Dwi dod o daws gymaint o drefniadau gwahanol dros blynyddoedd, a mor braf dwi weld cyplen sticio be maen nhw eisiau wneud. Os yna priodas draddodiadol, dych chi wedi bod yn breuddwydio amdano erioed, mae hynny'n amazing. Hollol amazing. Ac os ydych chi eisiau gwneud beth hollol wahanol, mae hynny'n hollol iawn hefyd. Eich diwrnod chi ydi o yn y pen draw, a dyna'n union dwi'n trio bwysio hyd ydy, sticiwch chi a beth ydych chi eisiau gwneud, achos eich diwrnod chi ydi o. Yn hollol. Cytuno efo ti gant y cant. A mae eisiau dathlu bod ni gyd yn unigryw yn does, dathlu'r gwahaniaethau sy'n rhyngddo ni. Felly, tiwniwch mewn y tro nesaf. O, nhw wastad i bod eisiau deud hynna. Oh my gosh, it's sort of really geeky. Tune in. Tiwniwch mewn y tro nesaf, felly. A byddwn ni'n trafod sut i bersonoli eich diwrnod priodas. Os ydy o'n ddiwrnod priodas traddodiadol neu ddim, mi fedrwch chi dal personoli eich diwrnod chi. Unai trwy cael gwared o ambell i draddodiad, neu jyst tweakio yn fan hyn, fan draw, i sicrhau bod eich personoliaethau chi fel cwpl, fel par priodasol, yn disgleirio yn amlwg ar y diwrnod. Ie, gwych, dwi'n edrych ymlaen gymaint. Amazing. Wel, diolch i bawb eto am eich cwmni. Dyn ni wrth ein boddau yn trafod priodasau. Dyn ni'n gymaint o geeks priodasau. A welwn i chi tro nesaf. Hwyl. Ta-ra!